ngasi aigi sairenggi maming ngasi langbal thasida leijare aigi saireng ngasi langbal thasida athauba lamjing mairawo tamjabadi ngamjade ningtambagi paujel amattasu nafamda ningtambagi paujel amattasu nafamda thadok tuna nungaiba sangai satkhibani puraduna ningtam paujel mirol kayagi singnung manung nunggai lakta ningthirabi imagi masai gonda Lomi sinmi kayagi lusing purelo sukhat lamba mairi se akhang kan bana khutna mami samle ngasidi mangal amattasu thokidre ningsing mami samlaba tungoi biramlaba kana laitraba tung in binanaba kana laitraba semlamba lambi su paurolon kre singna semlamba lambi su paurolon kre singna hidan naraba kayana lauri toina naming tabu saitharaduna asaiba kaya isai kayana nilhanduna atiyada naming tabu saitharaduna isai kaya nilhalduna atiyada thamoida mami tadraba ithak ipom marakta kaplabara ne athauba nadom tumil laising nongphai marakta lambi manglaba narei pakpu uraga nadom he tangbo singsango ning thibi sedo khullo nungsibi lotsin binu na thanungda loinai draba wari kaya do sinnabiyu liri sitpa malang mangonda tajage ekhoisu pukning ihildo athaubagi Lising amagasa Nepal marphudraga tarukki September gi saisat kuntra yai pharabau korou wanglenda taibang mangphau narakhiba dhur batarao yai pharaba korou wanglenda taibang mangphau narakhiba dhur batarao imagi thotlaba matam bak thaktuda saidang pham sangai gi maning tamdraba laimai amada Nongmadol atiyaga wang batanariba loinaidraba minung sigi ithak hauraba ipakni Nongmadol atiyaga wang batanariba loinaidraba minung sigi ithak hauraba ipakni Lomi sinmi kayabu nung sibagi pathok laba iselna Thangol ado maya thangu thauna he lauba Maya thangbidraba thangolna kapline nang bungai raduna athauba Laki nahak na taibang sida ngasi langbal tha sida anauba masik mangal puraduna malim asida hauki anauba khongsat ama tunggi zati asigi ngasi langbal tha sida singnung manunggi masai golda aroiba khongsatta amuk halaroidaba satkibani ngasi langbal tha sida kayada mamal yam liba ngasi langbal tha se pumnamapu amukahna kai khumnana ikokno na khurumjari